Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We see everybody on the Zoom. All the little windows with all the wonderful faces shining on Shabbat. We're trying something a little different. There may be some glitches, we hope not. But we're here together. In some way, you're all part of this moment in this sanctuary. You can see the sanctuary, we can see you, and we feel your presence here. And we'll have Shabbat together. We'll begin with the singing of this beautiful nigun that the musicians were playing. That is a Chabad nigun. We are going to sing it throughout the high holidays. And as we are approaching Rosh Hashanah, a week from now, we're going to sing it together now. Turn to Lechuner Anena. It's on page 11 in Sidur Lev Shalem, page 254 if you're holding Sidur Sim Shalom. Lechuner Anena Laduna Maharia Etzuri Shem Mekadem Afanav Betoda Bizmiron Narianu Lechuner Anena Laduna Maharia Etzuri Shem Kadam afanav letoda, mizmirot narialo. Kiel gadol Adonai, umelech gadol al kol Elohim asher beyado mechkere haaretz, v'toafot harim lo. Lechuner anena Adonai, na'ariya letzur ishenu, mekadam afanav letoda. Bizmirot narialo, lechuner anena Adonai, na'ariya letzur ishenu, nekal machana betoda. Bizmirot narialo. אשר לא יענו עשהו, ויבשת ידיו יצרו, בואו נשתחווה ונכרע, ונברכה לפני אדוני עושנו. Lechuner anena Adonai, na'ariya letzur ishenu, nekal machana betoda. Bizmirot narialo. כי הוא אלוהינו ואנחנו עם איתו וצאן ידו,
היום אם בקולו תשמעו, אל תקשו לבבכם כמריבה, יום מסע במדבר. אשר ניסוני אבותיכם, וחנוני גם ראו פעולי. לכו נרננה לאדוני, נהריה לצור אישנו, לקל מפנה בתודה, בזמירות נהריה שנה, עקות בדור האומן, טועי לבבם, והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי, ואפים יבואו, אם יבואו אל מנוחתי. לכו נרננה לאדוני, נהריה לצור אישנו, לקל מפנה בתודה, בזמירות נהריה לו. לכו נרננה לאדוני, נהריה לצור אישנו, לקל מפנה בתודה, בזמירות נהריה לו. שיר לאדוני, page 13, middle of page 254. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בשר מיום ליום ישועתו. ספרו בגויים כבונו, בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהודם מאוד, נורא הוא על כל אלוהים. מכל אלוהי עמים אלוהים, ואדוני שמיים עשה, כל כהנה לפניו עוז לתפארת במקדשו. חבו לאדוני משפחות עמים, חבו לאדוני כבוד כבוד, חבו לאדוני כבוד שמו, זהו ברכהו לחצותי. שכבו לאדוני בהתרת קודש, הילו מפניו כל הארץ, זמרו בגויים אדוני מלך, עבדים כותבת פרטימון. ידים עמים ומשרים, יסמרו השמיים לתגר הארץ, כי המיה ומבואו ינוס שרי בכל אשר בו, אז ירננו כל הצייר, לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, לשפוט פרץ והעמים ואונתו. Page 256, ניצום שלום. יפשו כל עבדי פסלים ולתנבים ישתחוו, שמה ותצמח ציון, ותרגלנה בנות יהודה, למען משפטך אדוני. כי אתה אדוני
עוד נעלתה על כל אלוהים. אוהבי אדוני סינורה, שומר נפשות חסידיו מיד שי מהצילם. עזרו על הצדיק וישרת לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודות לזכר קודשו. שיר חדש כי נפת עשה ושלו ימינו זרוע קודשו. זכר חסדו ומתו לבית ישראל כל נפשי הארץ יצחור עננו וזמרו זמרו לאלוהי וכינה וכינה וכל זמרה. ילעל הים ומלואו תבל ויושבי בה, נהרות עמך וכף יחד הרים ירננו. לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים במשרים. אדוני מלאכים יזוהנו לשם תעשנה לציון גדול קדוש שמך גדול ברמת הרשום. משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורא שמו, קוראים אל אדוני והוא יענה. עמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו בחוק נתן לעמו. אדוני אלוהינו אתה עניתם ונושא איתה להם ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Page 260 or page 21. מזמור לדוד, הבו לאדוני בליל, הבו לאדוני כבוד לבעו. כבוד שמו ישתחוו לאדוני על המים אל הכבוד יאיר אדוני על מים רבים, כל אדוני בקול. כל אדוני בהדר, כל אדוני שומר ארזים, ישתחוו על זה הלבנון וירקידם כמו עגל לבנון וציון, כמו ולבים. כל אדוני קוצב להבותיך, יחיל מדבר יחיל
Adonai midbar kadesh Kol Adonai yekolel hayadon Vayecheson Ye'arot U'lecharon Kulo merkabo Adonai lamagul Yahasham Adonai melech leolam Adonai oz Ve'amo yitel Adonai yevarech etav hashalom In this week's parasha, Parashat Nitzavim, Vayelech, the Torah is coming to a close. So is Moshe's life, and so is the journey of our ancestors in the wilderness. Moshe has the entire people assembled, men, women, children, higher class people, lower class people, everyone is there. Atem nitzavim hayom kulechem. You're gathered here, you're standing here, all of you together today. And you're here today in order to establish a covenant with God. Today, a new covenant with God. And so many commentators and Hasidic masters have asked, why a new covenant? There was a covenant already made at Sinai about 40 years earlier, when the people came out of Mitzrayim, just a few months at the beginning of the journey. And this covenant at Sinai was made for all generations, so why a new covenant now? One of the Hasidic masters, the author of the book Shem Mishmuel, who lived at the end of the 19th century, beginning of the 20th century, has a very interesting idea, and he says the first covenant at the beginning of the journey was established between God and the people when the people were in a state of elation. They had been just liberated from Mitzrayim, they had crossed the Red Sea, they were being supported by manna from heaven, they felt God's presence and God's protection. But now 40 years have passed and the new generation now is facing a new life as they're about to enter into the land. And they know that the new life in the land of Israel will be without the proximity of God as they have experienced it through the journey in the wilderness. They know that when they get into the land, they're going to have to work hard for their food, and that they're going to have to deal with the unpredictability of nature, and they're going to have to suffer, and they're going to have to remain loyal to the covenant in spite of the uncertainties, in spite of the vulnerability that they will feel, not like in the wilderness, where God was there with them through wars and other challenges that they faced. And so he says, the Shem Mishmuel, that once they get into the land and they have to deal with all these challenges, this is when they have to remember this new covenant with God in the challenges of life. And that this covenant and remembering this covenant will awaken in them love for God and love for each other and faithfulness to continuing and staying in spite of the challenges in their journey of life. We are facing now many challenges. The unpredictability of nature, and he has beautiful language here. He says, even at the time when darkness will cover the face of the earth, they will have to remember this covenant. And we feel
not only the challenge of the pandemic and illness and loss and death, but literally now the earth is burning in the west, and darkness has covered the face of the earth in some cities like San Francisco. We've all seen the pictures on TV or in the papers. It is a dark time of fear and social upheaval, and the nature being out of control. And we have to remember that in these challenging times, we have to remember that we have to remain committed to one another, committed to community, committed to our values, committed to God, and march on. Today is 9/11, September 11th. 19 years ago, we faced a catastrophe in our city. And we thought that we couldn't make another step. We didn't know what tomorrow will look like. We were hit hard. We suffered 3,000 losses on that day. And we were shocked and awed and in despair. And yet, we mourned, and we got up, and we continued, and we rebuilt as a community, as a society, and we marched on. And so it is now. We will get through. We will remember the covenant with each other, the covenant of community, the covenant with God, and the covenant with life. And we will march on as we did in those dark days, also when the face of the earth was covered in darkness from the fire and from the soot of the World Trade Center. And yet, the sky cleared, and the sun started shining again. And there was new life, a new opportunity, and so will it be. And let us remember and not forget that we will get through, if only we hold on with faithfulness to this covenant. Lecha Dodi is on page 23 or page 262.
בנר שבת נקבל לקראת שבת לכו ונלכה כי מקור הברכה מראש מפרדת משוכה סוף מעשה במחשבה תחילה לך אדוני לקראת כלה ונשבע נקבלה לך אדוני לקראת כלה ונשבע נקבלה התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך עמי על יד בן ישי בית הלחמי קורבה אל נפשי גאלה שבת נקבלה לך אדוני לקראת כלה ושבת נקבלה התעוררי התעוררי כי באורך קומי דברי כבוד אדוני עלי לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לך אדוני לקראת שבת נקבלה היי לך אדוני לקראת כלה בשבת נקבלה תשכחי ומתני יחסו אני להבי ונקרתה ירתילה היי לך דודי היי לקראת כלה היי בני שבת
בשבת נקבלה והיו שמשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלי אלוהייך עם סוסחת ההנקרה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת קלה איי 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 בשבת נקבלה יענוס מותי פרוצי ואת אדוני תעריצי על ידי שפך פרצי ונשמחה ונעמידה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת קלה איי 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 בשבת נקבלה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת קלה איי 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 נקבלה בואי ושלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצורה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה שבת המלכה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת קלה איי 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 בני שבת נקבלה מזמור שיר ליום השבת, page 27 or 266 מזמור שיר ליום השבת, ולהודות לנו זמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך מהללות על יסוד ועלת שמחת לפעול מעשה הללויה הללויה מגדנו מעשה חיי מאוד עמקו מחשבותיך צדיק התלמה לפרח כדי זה בא לנו להגיד כי ישר יד צורי ולא עוולת בו אדוני מלאך יהוד לבש עד מהאושר ושאלתי כותב בלתימות נכון כסחה מהדמונזן סנו תוך ים בקולות מים רבים אדירים משבר ים עדותך נאמנו מאוד לביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים
We turn now to the service of Arvit, which we haven't done in full on Erev Shabbat. And I've been waiting for 6 months to hear these words that you're going to say now. that's right. It's, Page. I was getting there. It's the favorite page we have in the Siddur, 39A 39A. in Lev Shalem, and page 279. 79. 279, yes. 279 in Sim Shalom. If you're in your home, we invite you to rise too. Adonai Baruch Adonai HaMevorach Leolam מעביר יום ומביא לילה, מבדיל בין יום ולילה. אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב הרבים. Page 40. בית ישראל מצוות חוקים משפטים אותנו למדתה, כן אדוני אלוהינו ושוכבים ותקומנו נצליח. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגע יומם בלילה, ועבדך תשים ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בנפשך לא רע דבריך ויושר דברים עצמך. ואם שמעתי שמעת את אשר למען ירבו עמכם לכם על אדם. תזכרו אז אם זאת תגיד אם תושבי ויאמר אדוני משה נאמר דבר המלך מצרים דתכם ציצי לכם. ציצי. Adonai Elohim Page 43A. Memona Chazot 290, 286, sorry. What's in there? Michamocha, page 44, or page 290. מלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל. הכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא.
עיינו ואמרו אדוני הימנו לעולם ועד דידי יליירה דידי יליירה דידי יליירה דידי Pray for peace on page 45 in Lev Shalem, page 292 in Sim Shalom. Ashkivenu Eloheinu Leshalom B'Midenu Makim Lachem V'Chesed V'Tzavinu V'Tzavinu ושמור צאתנו לחיים ושלום ואתה ואהבה ופרוץ עלינו סוכת שלומך ברוך אתה הפורס סוכת שלום ועל כל עמו ישראל ועל כל יושבי תבל ועל ירושלים ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורם ברית תורה בני ובין בני ישראל אותי ימים עשה אדוני את השמיים page 46 in Lev Shalem and on page 294 in Sim Shalom. יתגדל ויתקדש שם רבה בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותך וחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל בהגלה ובזמן קריב אמרו אמן יהי שם רבה מברך יעלם יעלם יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה ויכו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירה
now to the Silent Amidah, which is found on page 47 in Lev Shalem and on page 296 in Sim Shalom, some moments for quiet reflection and prayer and connection with ourselves and with God. We turn now to Vayechulu, page 53 in Lev Shalem, page 314 in Sim Shalom. ולכולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו,
הרכיבו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל אלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון קונה שמיים וארץ מגן אבות בדברו וחיי מתים במעמדו האל הקדוש שאין כמוהו המניח לעמו ביום שבת קודשו כי בם רצה להניח להם לפניו לעבור ביראה בפחד ונודה לשמו בכל יום תמיד מאוד הדרכו להודות אדון השלום מקדש השבת ומורה שביעי ומניח בקדושה לעמד ושני עונג זכר למעשה בראשית אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו רצנה ממנוחתנו קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך שבנו מטובך ושמח נפשנו בישועתך ותאר ליבנו לעובדך באמת ינחילנו אדוני אלוהינו ברצון שבת קודשך וינוחו בה כל ישראל מקדשי שמך מנוחת אדוני מקדש השבת. Kaddish Shalem, page 54 or page 316. יתגדל יקדש שם מרבה ויאמרתי ואחריתי וימליך מלכותי וכיכון ויכון וחייתך בית ישראל מגלה בזמן קריב ויאמרו אמן. יש מרבה מברך יעלם ויעלמה על מיה יתברך וישתבח ויתפאר ותרומה מתנשא ויתהדר ויתעלה ותעלה שמו לקודש הבריחו לאל אמין כל ברכתה ושירתה תוש וכתה ורחימתה דמירם בעלמה ואמרו אמן. תתקבל צלות ומעותון לכל ישראל קודם אבו הונדי ושמעיה ואמרו אמן. אמן. ישתם רבים שמעיה בחיים עלינו ועל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו We turn now to Kiddush on page 55 and invite you, if you have, everyone has a cup at home, I hope, with grape juice or wine, and you're invited to please rise for page 55 of Kiddush and page 318, and it's hard to believe that next Shabbat will be Kiddush of not only Shabbat but a new year, Rosh Hashanah. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקרא הקודש זכר ליציאת מצרים כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים
בשבת קודשך, באהבה ורצון נקלתנו, ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. אמן. לחיים, לחיים. We'll sing now Hamalach Hagoeloti. No kids yet under Talitot. My kids are not in the sanctuary, neither is my dog. But wishing everyone blessings of health and life and beauty and goodness. המלאך הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים וקרב בהם שמי. בשם אבותיי, בשם אבותיי, אברהם ויצחק, ויתגוררוב, ויתגוררוב בקרב הארץ. We say all our blessings for our children and everyone who needs a blessing. Yisimecha Elohim kesara Rivka Chavaleya. Yisimcha Elohim ke'Ephraim u'Manasseh. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. Ya'er Adonai panav elecha v'yifneka. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. Amen. Amen. Aleinu, page 56 in Lev Shalem, and page 320 in Sim Shalom. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא מצאנו כגויי ארצות, ולא שמענו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. הוא האלוהים בשמיים. להעביר גילויים מידע לסלם קבלו כולם את עול מלכותך ותמלאו בית שדך חיים כולו עמדתי כך כתוב בתורתך, אדוני מלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. We now turn to Mourner's Kaddish, which is on page 58 in Lev Shalem and page 324 in Sim Shalom, and we invite those who are in Zoom to write the name of their family members in the chat. And if you're reciting Kaddish, you should be able to unmute yourselves. We also, of course, want to extend our condolences. We mourn the death of our beloved Stu Fight, who was at the core of the revitalization of this community, a beautiful man, and we extend our sincere condolences to Meryl Feinstein, Rabbi Shir Yaakov, and Emily Fight, and their daughters, Ivy, Muna, Amira, and their entire family. Mourner's Kaddish, and it's an honor and zechut to be able to say Kaddish in the sanctuary, page 58. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמה נברא כרותה וימליך מלכותה, חייכון וביומכון חיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעולם ולעולמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שבה דקודשה עליך, לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תפתחתה, מנחמתה, למירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ולכל ישראל ואמרו אמן. I say shalom. I say shalom. כל יושבי תבל ואמרו אמן.
Shabbat Shalom to everyone. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We want to say a Mazal Tov to our members Marvin, Levin, and Lydia Forster on their recent wedding. Mazal Tov. Tomorrow morning services in the sanctuary here, not for anyone but us, but nonetheless we'll be live streaming from the sanctuary, but with a minyan because we have on Zoom. So there for BJ members, there's a Zoom for tomorrow morning that went out with the email this afternoon. We'll hear the Torah read from the scroll, from the Sefer, which is also a zechut, and have Kaddish and a minyan to have the full service. So we look forward to seeing everyone there. Tomorrow evening, there'll be Mariv and Havdalah at 8 o'clock. At 8 o'clock, and tomorrow night, although Sfardim have been saying slichot every morning very early, correct, Roly? Absolutely. Very early. Us Ashkenazim only say slichot beginning on this night, the Saturday night before Rosh Hashanah. And so tomorrow evening we'll be having slichot at 10. Also, there's a Zoom link for members only. So we invite you, members, BJ members, to participate in that. It's a beautiful service of ushering in the Yamim Noraim, which we know will be different than this year, and nonetheless, we still need to be ushered in as we have during the month of Elul, so we hope you'll join us. I think it will be live streamed also, right? It is live streamed, Yeah, yes. yeah. There's just a Zoom link for members. All services on Shabbat and Slichot have a Zoom link for members. Sunday evening, September 13th at 8 o'clock, there's a Sounds of the Shofar, which is a concert that's a partnership between the JCC of Manhattan and Base of Manhattan presents Sounds of the Shofar. It's a virtual concert, and I was invited to give a little short Vort, and also our rabbinic fellow Deborah Sachs-Mintz will be singing as well. It's with other New York City rabbis, cantors, comedians, and musicians. Everyone is welcome. The information is on our website and Facebook. Monday morning starting, we will say Slichot in the morning before the morning minyan, which is at 8 o'clock. At 7:45 will be Slichot, so everyone is welcome to attend that. You can also download the PDF on the Slichot morning prayers on our website. On Monday also will be a evening, the joy of the holidays, pain of loss, a moment for support and community for those in mourning who are in their 20s, 30s, and 40s, and our new rabbinic fellow, Marshall T. Meyer fellow Grace Gleason, and Mandy Zucker, founder and president of Inner Harbor, will gather for a supportive session about grief and the holidays for young adults. Tuesday evening, I'll continue our Roly and my class on Ways into the High Holy Days. We'll be studying text about slichot, about forgiveness, and I hope it's called Sorry Seems to Be the Hardest Word. I'm not going to sing that song by Elton John. He will do a much better job. So everyone is welcome who is a BJ member to join. And Wednesday evening, Ari will continue with Yale Kolenu, Melodies of the Yamim Noraim, which is also available to BJ members. You'll hear I said many, many times, this is available for BJ members, or this is a Zoom link for BJ members. This is the season when one commits to being part of a community, part of a covenant of what it means to travel together and support one another and financially support one another, no matter what one's wealth or ability is. Everyone is welcome to be a part of this community. Now more than ever, we need the connection, we need the support, we need the Zoom to be with each other. And so we invite you to visit our website and click New Here, and you'll find the link to join our community. We have a sliding dues scale, so no one is ever not allowed to participate because of financial constraints. We have options for young adults and full-time students. We have new members who've joined from Toronto and Texas, and it's been a very beautiful thing now that the world
when we talk about the world being flat, it's not actually flat, but it feels flat because we have the ability to be together from all over the world. There's also BJ Friend membership for people who don't live in the tri-state area and have been participating and would like to support the community. To our existing BJ members, please renew your membership. A personalized reminder email was sent this week the week of Thursday, August 27th. And while our experience this year will of course be very different, and there is a lot of loss in that, but there's also a lot of discovery in the path that we're gonna take, and we hope to take it with one another. So we hope you'll join, and also there's a lot of uncertainty for all organizations, all communities, and so we hope also that everyone who is able will support this community and financially to help us keep dreaming big and also finding our way through these challenging times. I'd like to add just one Mazal Tov. We attended this morning the yes, Brit Milah yes. of the grandson, a new grandson of Stephen and Ned Koppel, Yes. their second grandson, and his name is Hank Theodore Smith. Yes. So we say Mazal Tov to them, their entire family. Beautiful. I also want to let people know that Felicia, Ari, and I are here in the sanctuary. We have 4 musicians, Dan, Shoko, Satoshi, and Malcom, who are in the chapel. And we can hear them through the speakers, and they can hear us. We're not in the same space because of health reasons, but we're here together, and so we thank them as well. We're so glad to be in the same, not in the same building, but not and to be able to sing together. Yeah, yes. it's a real privilege. And we have Dimitrios, our sound engineer. We have a team Dave from Kristen. Redgate, a production company. So we're a few of us here trying to make this happen. And gearing up for the Yamim Noraim. And it's an incredible thing when 3 get to sing together with 4 musicians, and we can't wait for the day when it will be not just 3, but 4 and 5 and 6 and hundreds. May it come soon and in our day. We'll end with Achat Sha'alti, which is what Page 59. Page 59 in Lev Shalom and page 40 in Sim Shalom. חדשלתי מת אדון אותה בקש חדשלתי מת אדון אותה בקש שיבתי בבית אדוני כל ימי חיי לחזור בנועם אדוני to God's people, all God's people, each and every one of us who so desperately needs the strength. Adonai Yivarech et amav b'shalom. May God bless all of God's people with peace. Shabbat shalom. Amen. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom.